Кӑҫал вӗрентӳ учрежденийӗсенче уяв мероприятийӗсем кану кунне уямасӑр сентябрӗн пӗрремӗшӗнче иртрӗҫ пулсан, Мускав автоҫул институчӗн Шупашкарти филиалӗпе коопераци институчӗн студенчӗсемшӗн вара ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ паян ҫитрӗ. Ҫамрӑксене саламламашкӑн республика Пуҫлӑхӗ пычӗ. Тупа сӑмахӗсем йӑлана кӗнӗ символла студент билечӗ. Анчахра шкул пӗтерекенсемшӗн черетлӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Хальхинче аслӑ шкул аудиторийӗнче. Малашлӑхра вӗсемшӗн нумай ҫӗнӗлӗх тата интереслӗ пурнӑҫ. Ҫапла шантарчӗҫ паян ҫамрӑксене ӑнӑҫу ҫулӗпе пыма пил панӑ май. Михаил Игнатьев чи малтан вӗренӳ пӳлӗмӗсемпе паллашрӗ, студентсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫрӗ. Коопераци институтне вӗренмешкӗн ҫамрӑксем 30 регионтан килнӗ. Кӑҫал ҫеҫ пӗрремӗш курса 673 ҫынна йышӑннӑ. Институт ҫултан-ҫул вӗренӳ юхӑмне лайӑхлатма условисем туса парать. Унтан вӗренсе тухакансем вара ӗҫне те хӑвӑрт тупаҫҫӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев коллективпа тата студентсемпе хутшӑннӑ май. Пӗрремӗш курссемшӗн вара уяв яланхилле ҫирӗпленнӗ йӑласемпе иртрӗ. Пӗлӳ уҫҫипе студентсен символла билетне алла илсен тин студентшӑн ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Мускав автоҫул институчӗ Шупашкарти филиалӗн пӗрремӗш ҫул мар чӑваш экономикипе промышленноҫне питӗ кирлӗ специалистсене хатӗрлет. Уйрӑмах ҫул-йӗр тӑвассипе ҫыхӑннӑ специалистсем ҫине халӗ яваплӑх ытларах тиенет. Пӗр вӑхӑт учреждени хупӑнас патне те ҫитнӗччӗ, анчах паянхи куна вӑл аталанни куҫкӗрет. Вӗренӳ юхӑмне хатӗрленӗ май вӗренсе тухакансене валли ӗҫ вырӑнӗсене те тупма пулӑшать. Сӑмахран, коопераци институтӗнче тӳлевсӗр майпа пӗр вырӑн та ҫук пулсан, кӑҫал кунта вӗренме кӗрекенсен 95 процентне бюджетлӑ майпа йышӑннӑ. Пӗлтӗрхи пекех ытларах юрист-экономистсен йышӗ те чакмарӗ, вӗсен ҫавӑн пекех пысӑк шучӗ. Ҫав шутрах техника енпе уйӑрса илекен, суйласа илекен специальностсем хутшӑнса пыраҫҫӗ. Ку пире савӑнтарать. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ конкурс та питӗ пысӑкланчӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗренме кӗме, ҫак техника енпе вӗренме кӗме физика, математика кирлӗ. Ку предметсем, паллах, йывӑр, тӳрне те алла илме йывӑр. Анчах та ҫак ачасен шучӗ ӳссе пырать. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре кӑҫал аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисене тӳлевсӗр майпа вӗренме 3300 вырӑн уйӑрнӑ. Анчах улшӑнусем пулнӑ май хӑш-пӗр специальноҫпе бюджет вырӑнӗсем сахалланнӑ, хӑш-пӗр ҫӗрте вара нумайланнӑ. 2013 ҫулхи вӗренӳ ҫулӗнче, сӑмахран, журналистикӑра вуннӑ, филологире 15 вырӑн чакарнӑ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика.